Tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angallatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. TV-p ilaqutariinnut aallakaatitassiaq tallimanngorneq unnuk Batman aappassaanik aallakaatilernerani maani Nuiffimi isiginnaartut ilissilu fjernsynikkut isiginnaartut isiginnaarluarisi. Videonik nassiussisorpassuusimapput, tassa unnuk manna arfinillit kingumunaasiit unammiseqqilerpagut, qujaniarpugullu nassiussisimasunut. Mobiilissi piareerniarsigit, tassa SMS-erlusi taasisartussaavusi. Unnummut unammisut videot arfinillit takoriartigit. Video siulleq. Qaasut. Video aappaat. Taava illugu. Ja. Naa, ajortua. Amuniaq! Amuniaq! Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Oqaasissaqanngikkaluarpunga kisianni sussaavagut akisussaappigut. Video arfernat. SMS-ernikut tamaavimmik akornanni imaappoq nunarput tamakkerlugu. Kingullermik aallakaatikkatta allaqqattaarluta tamaavisa aallakaatitsinerup SMS-ernikut akornanni. Tassaavoq. Atu Linda-Vane eqquusoq. Taak, nassikkakku. Hallo? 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 Tast taletid. Hallo, Hallo? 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 Ja? Hallo? Tusaavassi? Hallo? Tassalu video nassiunneqarsimasut 1717-imut SMS-erlusi taasiniaritsi video sorleq nuannarinerpaanerlugu. Unnummullu ajugaasussaq aajuna Paarivat pinnatassaa. Tassa, tassaana filmiliorsimasup toqqarneqarnerpaap pinnatassaasaa iPad Air 2 taanna 16 gigabyte-imik imartutigivoq. Aamma SMS-ertut akornanni makitsisussaavugut, tassa makitaasup aajuna pinnatassaa iPhone 6 taakkulu Tele-Postiminngaanniit tunissutigineqarsimapput. Videonut nassiussisartunut eqqaasitsissutigissavarput filmilioraangassi sapinngisamik nallakartillugu mobilersi filmiliortassagassi. Tassa imatut filmilioraanni fjernsynikkut nuisaramik sinai qernertuinnaallutik. Taamaammat imatut filmiliorussi taava tassa fjernsyn tamakkerlugu filmiliaq nuisassooq. 1717-imut SMS-erneq tassa aallartereerpoq, SMS-ernerlu unissooq, arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq. Makitsisussaavugut, pissanganartorujussuuvoq. SMS-eqattaarniaritsi. Maannalu nipilersortunut tusarnaalaarniarpugut, tassa Ilulissaninngaanniit tikeraartoqarpugut, Maaliakkut Juunalu. Atussavaat Rassi Thygessenip taalliaa, Martin Løvstrømillu erinniaa. Atussavaat Kammaga Fulu. Kammaga Fulu. Kammaga Fulu. Kammaga Fulu. Kammaga Fulu. Ila nuannivittara. Tamakemmaqarluni. Ila nuannivittara. Juu. Nipilersortunut qujanaq. Maaliakkut Juunakkut nuannivipput. Ilumut massakkut eqqaassutigissavarput tassa videonik nassiussisimasorpassuit akornanni ingerlaqqeqattaartussaapput, tassa unamminermi ingerlaarusaassapput, ajugaasut finalimut ingerlaqqittartussaapput. Taamaattumik aana taamanikkussumik novembarip naalernerani eqqugassaq ajugaasup aana pinnatassaa 20.000 koruuninik nalilik Danmarkimut bilitsisiutissaq. SMS ataaseq 3 kroneqarpoq, tassa 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi video nuannarinerpaasarsi unnummut takusarsi toqqarlugu. Makitsisussaavugullu unnummut tassa makitaasoq mobilinnassooq iPhone 6 Tele-Postiminngaanniit. Videolu ajugaasoq iPad Air 2 pinnataarisussaavaa. Qanoq nuanneq ilaa. Sut mobilitaarluni nutaamik, taava filmiliortuulluni iPad-itaarluni luksus. Ilissi videonut nassiussineqanngitsut kaammattorusuppassi tullissaanimut nassiussinissassinnut, tassa filmiliaqarussi Facebookitsinni iseriarlusi. Qanoq nassiussinnaanerlusi takusinnaavarsi. Aamma inboxitsinnut nassiussinnaavatsigut. Ilaa? Tassa nassiussiffiusinnaasup aappaa tassa wetransfer.knr.com. Yes. Kimmi, illit Aasiarujussuarmik takusarpit? Nunatsinniunngitsoq naamik, kisianni takunikuuvunga angisoorujussuarmik. Kisianni soorunami uanga tigorusunngilara taama angitigisorsuaq. Qanoq ittarpit Aasiamik takugaangamik? Tassa ersigalugu oqarsinnaavunga. Tassa siullermik imaattoq taanna puigulaariarlugu massakkut videonik nassiussisorpassuusarmata, qujaniarpugullu nassiussisorpassuusarmata, katiterlugit tamaasa takutissinnaannginnatsigit, katiterlugit unammeqataanngitsut takutilaassavagut. Takoriartigit. Hej. Taanna niviarsiarannguakkuluk annernarpasittumik tuttoq. Naa, nallinik. Kisiannimi. Aamma nalunartoortarnermut. Ja, kigutigissaquttorluni una ataaseq susoq. Eqqaamanngiliuk? Eqqaamanngilaq. Sukkanermut aamma tulleriiaarnermut. Qujanarujussuaq nassiussisartunut eqqaamallugu kinaluunniit sukkulluunniit videonut nassissinnaavaatigut. Tassa unammeqataaniarussi videomik qujanartumik nassiussisinnaavusi, imaassinnaavoq illit ajugaasaqattaaruit 20.000 kroner nalinganut Rejsebureauminngaanniit angalanissamut billetsinnattut. Aatsaannguaq aperivakka maanna Aasiamik takusuuguit qanoq issagaluarnersutit. Nunatsinni ajorpallaassanngikkaluarpoq, ila Aasiaannguugamik nunatsinni mikisuararput. Taava kisianni nunani allani angisoorujorujussuarnik peqarpara. Taava soorunami tatammutigisinnaassaagaluarpakka. Takulaariartigu inuit tupaqattaartut. Naluaat maanna takulaariartigu. Hej. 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 Kimmi tupannaq. Brugsenimiittorluni qanoq issagaluarpit taamaanneqartuuguit? Asuki, nalusimagaluarakku soorunami aamma tuparujussuarsimassagaluarpunga. Illimmita? Immaqa silaarullunga nalliasimassagaluarpunga. Qanormaa immaqa napparsimammut illit? Ja. Tullia suna takulerparput? Tassa massakkut SMS-ersimasut amerlaqaat, taava video marluk unammersuarsuataarput. Taamaattumik ajugaatikkusutarsi SMS-imik toqqattaarniarsiuk, taamaalilluni illersugarsi immaqa taamatut oqarsinnaavugut unnummut iPad Air 2-nattussaavoq. Aana. Tassa. Taavalu illit immaqa SMS-ersimasuni toqqagaasussap pinnatassaat takutereerukku. Aajuna. iPhone 6 tassa unnuk manna makitsissutigisussaavarput. SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut. Tanneq ataasinngortinnagu, tassa SMS-erneq ataaseq 3 koruuneqarpoq. SMS-ersimasut akornanni makitsigutta aajuna, tassa coverertaqareerpoq. Tallimanngorneq unnuppaat maani. Marluk ukuuku suminngaanniit tassa pissarsiarisimagavit? Taakkua Tele-Postiminngaanniit tunissutaapput. Qujanarujussuaq Tele-Postimut. Tassa taakkua pinnanneqarsinnaasut takoreerpagut. Kimmi tulliani suna takulerparput? Tassa takusassavarput. Videonik nassiussisarsimasut taakku amerlasuut. Amerlasuut. Taava. Unamminerit taakkua nalornigussi videosorlu toqqassanerlugu. Takulaariartigu taakkua massakkut arfinillit video assigiinngitsut toqqarneqarsinnaasut. Video siulleq. Qaa Qassut. Video aappaat. Taava illugu. Ja. Naa, ajortua. Amuniaq! Amuniaq! Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Oqaasissaqanngikkaluarpunga kisianni sussavagut, akisussaapput. Video arfernat. SMS-ernikut tamaavimmik akornanni, tassa imaappoq, nunarput tamakkerlugu. Kingusinnerusukkut aallakaatikkat allaqqattaarlutik tamaavisa aallakaatitsinerup SMS-ernikut akornanni. Tassaavoq. Atu, kintaavana eqquusoq. Taak, nassikkakku. Hallo? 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 Test, taletid. Hallo, Hallo? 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 Ja? Hallo? Tusaavassi? Hallo? Tassa taakku arlaat Danmarkimukariaannaavoq ingerlaqqikkuni. Taamaattumik videonik wetransfer.knr.com tassunga nassiussisinnaavusi imaluunniit Facebookitsinnut iseriarlusi tallimanngorneq unnuppaat maani beskedikkut nassiussisinnaavusi. Yes, kinamit ila Danmarkiliassaqaaq. Pissanganaq. Isiginnaartut kingullermik isiginnaarsimagusi eqqaamassavarsi, Glenn Møller Rip filmiliaaraa, videoliaa takusimassavarsi. Aamma taanna takoqqittussanngorparput. Tassa Glenn Mølleri inuusuttuaraavoq, nammineerluni naqqaniit videoliortarpoq, pikkorissorujorujussuuvoq taamaammat. Ila. Iluasaarnani. Immaqa illit sumiorpaluutsit malillugu iluasaarnani qanoq oqaatigissagaluarpiuk? Kakkap, kakkak, kaatas kakkak, immaqa taamatut. Ingasattorujussuarmik kakkak. Aamma sumiorpaluutit suut illit nalunngilagit? Taanna. Sooq Maniitsormiut ikattut, Ilulissarmiut oqartaratta ikattut taava Maniitsormiut pequertumik paasisarpaat. Pinnguartut. Aa, pinnguartut. Taava Maniitsumiillutit qanormaa misigisaqarnikuusutit? Tassa meeraallunga pinnguaatigaluta angajoqqaama mamakujuit eqqukkamikkit. Oj, taava oqamassaa mamakujuit ikattorujuit, taava Maniitsormiut taanna mamakujuit ikalaarsinnaanngillat. Taamami ikatsigisut ikanngillat uninngaannarput. Tassa taanna uanga misigisarfiginikuuara taama. Maniitsormiut taava paasisimassavaat immaqa pinnguartut. Suu. Nuann. Glenn Møller tassa sumiorpaluutit pillugit filmiliorsimavoq. Taassumalu filmiliaa takulaariartigu. Takularparsi massakkoqqinna massakkut takularparsi. Amiisalerama. Amigaataqarpit? Naa. Taanna qanoq amiisarpit? Amiisarpunga kisianni amigaateqanngilanga. Unnugu silussuugut? Timmiaaqqat. Ha? Timmiaaqqat. Kukkukut. Aap, suu. Naa, unnuaq pingaarama. Pingaaravit? Kunngikkormiut? Naamik, unnuk kusuninnaveerama. Nå, pingaaravit. Aap, suu. Timisiartussuugut. Ha? Nå, iffiat. Naa, perusunngilaq. Orsoqalaaruk. Kajortoq. Seqinniusaaq. Naamik. Sungaartoq. Qivi qalipataaq. Ajornaq. Ha? Ajorpa? Naa, ajornaqaaq. Ha? Ajornarpa? Naamik, ajornaqaaq isumaqarpoq. Torrak kusanaq. Sunaana? Mobilerana, tigulaarsinnaavit? Sumiippa? Uppatsinniippoq. Ha? Hej, eqqoriartuuvoq. Nå, ja, ajunngissuutit. Bye. Kinaana? Anaananga. Ha? Anaanngilakka. Anaananga. Anaanianngilakka, suinnarpit? Anaananga. Nå, anaanan. Oqarsimassuutit anaananga. Au. Ataatat. Nå. Nå, nå, ataatat. Ataatat. Nå, ataatara. Nå, ja, ja, soorlu. Nå, kammalaavaa anilerpunga. Pussarniarama sukkuussuunga. Kanina. Aap, nalunngilara aajuna kanina. Tassa kanina. Nå, kanuuna. Ai, ila takussuu, suu. Hallo, Kulo. Hallo, Simba. Klannipajuk nuanneraluaannarpoq. Isumassarsiullaqqit. Assut. Oqaaserpassuit sumiorpaluutillu assigiinngitsut. Ilumut nuann. Tassa SMS-ersinnaaneq taanna ataatsip tungaanut ingerlavoq, 20 minutsiunnaarpoq, qaa SMS-eqattaarniarit 1717-imut video arlaat nuannarinerpaasarsi taallugu imaassinnaavillit iPhone 6 unnuk manna pinnattarigit. Takoqqilaassavagullu taakkua videot unammisinneqartut massakkut. Video siulleq. Qaasut. Video aappaat. Taava. Illugu. Ja. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Oqaasissaqanngikkaluarpunga kisianni sussavagut akisussaappigut. Video arfernat. SMS-ernikut tamaavimmik akornanni, tassa imaappoq, nunarput tamakkerlugu. Kingusinnerusukkut aallakaatikkatta allaqqattaarluta tamaavisa aallakaatitsinerup SMS-ernikut akornanni. Tassaavoq. Atu, Kintaavana eqquusoq. Tack. Nassikkakku. Hallo? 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 Test, taletid. Hallo, Hallo? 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 Ja? Hallo? Tusaavassi? Hallo? SMS-ersinnaaneq uniliippoq, tassa 5 minutsiinnanngorpoq, taamaattumik ajugaatikkusutarsi qaa suli toqqaqattaarniarsiuk. Aanalu tassa Maalu paarivaa, Maalu immaqa oqaluttualaarsinnaasuuniuk. Makitsisussaavugut SMS-ertut akornanni, tassa una imaassinnaavoq iPhone 6, erniinnaaranngua illit pinnattaarigit. SMS-erniarit 1717-imut tan ataatsip tungaanut SMS-erneq ingerlavoq. Tuavi, tuavi, tuavi. Nå, utaqqiisaa nipilersortunut tusarnaaqqissuugut. Jonas Fleischer guitarertoralugu, tullertoralugu Nathan Kreutzmann, erinarsortoralugu Malia. Atussavaat Sikkileravit, takuakkit. Takanna. Isertikkumaarpatit taakku. Seqernup itersarmatit. Nipilersortugut nuanneraluaannarput. Assut tunuani uagut tassa maaneqiterujoor, tusarnaarujoor, mitsimaanngippugut ilumut. Neriuppunga aamma angerlarsimaffissinni ilissi sofamiiginnarnasi nikuilaarsimassasusi qitilaarlusi. Pissanganartumut tassa pivugut video taakkua taaneqarnerpaaq tassaavoq aajuna isigivara. Taka taka, pissanganaq. Pissanganaq. Videolu tassa taaneqarnerpaasoq tassaavoq video nummer 6. Takulaariartigu. Tak. Nassikkakku. Hallo. Hallo. Test, taletid. Hallo. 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 Ja. Hallo. Tusaavassi. Hallo. Ajugaasoq sianerfigivarput. Video nummer 6-imik filmiliorsimasoq kinamitaavaana? Hallo. Ja, hallo. Ja. Pilluarit. Ja, qujanarujussuaq. Tallimanngorneq unnuup Batmaniminngaanniit. Upperivitigut massakkut sianertugut. Tassa, ja, upperivassi. Susoqarnersoq oqaluttuarilaaruk. Tassa taamani unnuk maani isiginnaartartut assut nuannaralugu. Taava. Aap. Una ingerlanerani isumassamik tikeriasaarami piareerpallariarlugit tassa. Sianiinngisaat filmiliorlugu sianerfigigakku mobilimik aappaaninngaanniit. Taava tassa massakkut ulloq manna tikillugu tassa suli eqqiveqqasutut misigigami. Imaallaat pinnappugut. Torrak, pilluangaaritsi. Aap, qujanaq. Qujanarujussuaq. Illillu, unnussiorluarisi. Aap, qujanaq ilissilu. Aap, iPad nassiukkumaarparput. Qujanaq. Nuannerpaluk. Tassa ilumut nuannaarpaluttorujussuupput tusaasinnaasumik malillugit. Taava pinnata immaqa maani Louise tigulaarlugu takutittuugutsigu. Tassa aajuna iPhone 6, iPhone 6-iliaasiit iPad-i. Aajuna tassa pinnatta iPad. Yes. Air 2. Taakkua aatsaannguaq oqaluussagut, taamaattumik nassittussaavagut. Pilluangaaritsi, maanngaanniit pilluaqqungaarpassi. Tassa taakkua oqaluttuarilaarsinnaavugut video 6 salloqittarsimavaa. Aap. Uiata. Tallimanngorneq unnuup Batmaneranni. Salloqittarsimavaa filmiliaralugu ajugaatittuusaarlugu taannulia. Kamalaarsimapasippoq. Torfallaavillugu tassa isiginnaarnerani toqqaannartumik uiataliaa salloqittaqaa. Yes, tassa aamma massakkut SMS-inik, SMS-ersimasorpassuit akornanni makitseqqammerpugut. Ajugaavorlu. Tassaasoq. Pia Eliassen. Pillugu. Pilluarit. Pilluarit. Aana tassa pinnatat Pia Eliassen. Nassiukkumaarparput ilinnut iPhone 6 aana coveria. Tallimanngorneq unnuup Batman. Pilluangaarit. Qujanarujussuaq isiginnaartusi toqqaannartumik Nuiffiminngaanniit, tassa tallimanngorneq unnuup Batman aallakaatipparput. Tulliani isiginnaaqqinniarisi, SMS-ertaqattaarniarisi, filmiliorniarusi aamma KNR-imut nassiussisinnaavusi. Unnummut pulaartugut, qujanarujussuaq nipilersortutsinnut aamma qujavugut. Naggataatigut YouTube-imi filmiliat takussavagut. Qujanaq unnuk manna. Oh, man, he hit badly. He hit badly. Kyle, you good? What's going on, Jim? Durbin. What? Durbin. Durbin. Durbin, Or the bourbon. What is it? Did you piss yourself, or? Oh, fuck. Oh, Kenzie! What are you doing, bro? Oh! Jesus Christ. Holy fuck, man. Kenzie. Hey. I'm Fail Army. Fail Army. Are you alright? Break your arm? Nah, I'm good, thank you. What's that? Double, yeah? Oh! Okay, left, left, left. Justin lost his wheel. I mean, he lost his pedal. And we've been going like this for, like, 5 miles. I just wiped out! Oh, you all right? Damn. I got that on video. Fail. Nothing I could do. No, it's gonna fail, Army. Tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.